بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. N be Allahu Taala tentu la, n be a jayi la, tumoo miŋ na a la fondinsereyaa kaŋ, a la laɲinoo kaŋ, a la hinnoo kaŋ, n murunta ali ɲe jaŋ koteke ka continuer n na programme na miŋ kanaalu kaŋ sibiti wo sibiti. A be dendiŋ futuumaalu la kuwolu le la, futuumoolu se sansaŋ noo ɲaamiŋ na, i se baraka noo ɲaamiŋ na, a kuwolu se tobeŋ noo ɲaamiŋ na. Ɲiŋ ne mu programme kuɲaa 26njaŋo ti. N be kacaa kerekere la miŋ na bii, wo le mu ɲininkaari ti. Programme lamoyirilaa doo ye miŋ ɲininkaa. A ko a lafita a loŋ na fo ka musoo ye duwaa ɲiniŋo ke fo kee si a kanu, fo wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a daata le baŋ? N baadiŋolu, n ɲanta kuwo miŋ koyindi la jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, daliila te jee miŋ ye a loŋ ko a si moo bali ka duwaa ɲiniŋ moo kendoo bulu la, puru i niŋ kee ali la futuwo se diyaa ɲaamiŋ na, sako niŋ wo maariyo keta Ala moo ti, moo kendoo ti, saalihiinoo ti. Baawo niŋ i ye a juubee, futuwo be looriŋ miŋ kaŋ, wo le mu ɲoo kanoo aniŋ ka hinna ɲoo ma. Baawo wo le ka futuwo bambandi, a ka a samba noo. Bari niŋ kanoo banta futuumaalu teema, i ka munta le ko luntaŋolu le mu i ti ɲoo yeŋ, bari i be siiriŋ dinkiraa kiliŋ to. Bari kuu doo bi jee nak, n ɲanta ŋa wo fanaŋ koyindi. Aduŋ kiilaa ye fatandiroo ke wo la. Wo le mu attiwala. Muŋ ne mu attiwala ti? Wo le mu ɲiŋ ti ko a ye siifaa fula le soto. Wo le mu moo fuloolu, futuumaa fuloolu, i ye kuu ke korite kuu miŋ si a tinna ko i koyi dii ɲoo la, walla i koritewo ke puru kee niŋ musoo i si kafu noo ɲoo kaŋ ɲaamiŋ na. Aduŋ waatoo doolu a si ke kee ti, wo ye taa koritelaa yaa, a si kuu ke miŋ si a tinna ko musoo si a kanu. Walla duŋ musoo fanaŋ si taa noo le koritelaa yaa, kaatu wolu le ka ɲiŋ tiwala ɲiŋ ke, fo kee si a kanu ɲaamiŋ na. Bari fanaŋ, a si ke a maŋ ke kee ti, a maŋ ke musoo ti. Moo koteŋolu banta la, wolu fanaŋ si taa noo le, i taa koritelaa yaa, miŋ si a tinna ko ɲiŋ moo fuloolu, i kanoo se bo ɲoo sondomoo kono, i si janjaŋ ɲaamiŋ na. Bari niŋ i ye ɲiŋ kuwo juubee, a fembaa ka ke musu kundaa le ti. Musoo le ka wuli jamaa, a ye taa ka koritelaalu wali, miŋ si a tinna ko a ka munta ko wo si kuu ke, miŋ si a tinna kee si a kanu, i ye a je de. Walla duŋ fo a si a tinna ko, niŋ tara ko kee ɲiŋ, a ye musu doo le soto masalaŋ fee, i ye a je de, fo a niŋ wo la kuwolu se baŋ ɲaamiŋ na, a niŋ wo la kuwolu se talaa ɲaamiŋ na, i si a je a ɲaa si tara looriŋ ate dammaa kaŋ. Yoo, a ka munta ko tiwala ɲiŋ, koritewo le mu. I ye a je de, komi ŋa a fo ɲaamiŋ na, jamaa jamaa, musoo le ka wuli ka a ke, niŋ a ye a je ka a fo ko kee ye a koŋ, kee maŋ lafi a la, for example, a lafita kee ye a diyaakuyaa kanu. So, koritelaa ɲiŋ ka a faŋ munafaŋ jinnoolu le la, aniŋ seetaanoolu. I si a je, wo keeroo ɲiŋ, wo si yelema ɲaameŋ. Nte a si a tara ko waatoo doo Ala keeroo le mu wo ti, a maŋ ke kuu kundiŋ ti. Moolu la kuwo ka diyaa ɲoo ye ne waati la, i la kuwolu fanaŋ si naa kuyaa noo ɲoo ye waati la. I ye a je de. Yoo, a ka munta ko wo le ye a saabu, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye fatandiroo ke wo la. Bari komi ŋa a fo ɲaameŋ na, niŋ a tara ko i be duwaariŋolu le taa la ite faŋo, i ye duwaa Ala ye, i ye duwaa, i ye buloo tiliŋ Ala la, fo a si a tunna ɲaameŋ na, ali la kuwolu si buuɲaa noo ɲaameŋ na ɲoo ye, ali si ɲoo kanu noo ɲaameŋ na, ali la kanoo si bambaŋ noo ɲoo sulumoo kono, wo te kasi ti. I ye a je de, walla moo kendoo, saalihiinoo, i ye duwaa ɲini a bulu la, a ye duwaa i ye, wo le te ke la kasi ti. Yoo, bari ɲiŋ doo meŋ ka a fo teŋ, a ka munta ko wo mu sirikantuyaa le ti, because muŋ ne ye a saabu, koroteelaa si a fo musoo ye ko n lafita miŋ na, i ye kee la serebetoo naati n ɲe, walla kee la donikoo naati n ɲe, walla niŋ a ye karibaa jele maa, donikoo bala, miŋ ye a loŋ a maŋ kuu, wo naati n ɲe naŋ. I ye a je de, i si a je a si kuu manewolu ke ɲaameŋ na, i ye a je de, a si a fo a ye ko taa saaree ɲiŋ dulaa kari to, moo kana futa daameŋ to, i ye a je de, walla duŋ, a si a fo a ye ko kewo, niŋ a be domoroo la, niŋ domoroo parenta a ye, i si feŋ kari bula jee to, a si a domo. Walla ɲiŋ feŋ kari a ka a je jiyo to a ye a miŋ. I ye a je de, ɲiŋ bee mu korotewo le ti. I ye a je de. Aduŋ, waatoo doolu, ɲiŋ si a tunna faŋo, kee ɲiŋ, ite lafita le a ye i kanu, bari a si ke noo a ye koroŋ dii kee la. Walla duŋ, waatoo doolu, ite ye a wuli miŋ kamma, a be ka wo ke, i lafita a ye i kanu, i si a je a ye i koŋ. I ye a je de. A ka munta ko, walla duŋ, korotewo ɲiŋ si saŋ a ye moo doo maa. I ye a je de. Woto, kuu le miŋ ye a loŋ ko, ŋa a fo ɲaameŋ na, sariyaŋo maŋ soŋ a la. Walla duŋ, komi ŋa a tambindi ɲaameŋ na, i ko koroteelaa ye ko n lafita n keemaa a kana musu laa nte kaŋ de. A ɲaa ye tara looriŋ nte dammaa dammaa kaŋ. Wo ko i ye ko bituŋ, kee ɲiŋ a la ɲiŋ feŋ kari naati n ɲe, a la ɲiŋ feŋ kari naati n ɲe, i ye a je de. Aduŋ, korotewo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ a sotota. Komi wo naata ɲaameŋ na, Qur'an aayoolu to, i ye a je de, a ka munta ko, ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. A ko bari seetaanoolu kaafiriyaata ka moolu karandi korotewo la. Wo le ye a saabu Kiilaa ye korotewo, a ye a bula junubi baa worowuloolu le kono. I ye a je de. Niŋ i ye a juubee biriŋ Kiilaa be wolu konti la, a ye fuloo foloo miŋ fo, wo le mu ka sirikantuyaa Ala la. Kuu fulanjaŋo miŋ a ye a laa jee, wo le mu muŋ ti, wo le mu korotewo ti. I ye a je de. Woto ka koroteelaalu waliŋ, ka suju i kaŋ, puru i si kayira kuu naati, walla i si mantoora kuu bayi i kaŋ, sariyaŋo ye bayi le, komi Kiilaa faŋo ye a naati ɲaameŋ, sallallahu alayhi wa sallam. I ye a je de, wo le saabu a ko miŋ ye kuruŋ fayilaa waliŋ, a ye tooɲandiroo ke feŋ na ka miŋ fo, a ko ite maarii kaafiriyaata feŋ na miŋ ye a loŋ ko a jiita Muhammadu kaŋ, sallallahu alayhi wa sallam. I ye a je de, aduŋ fanaŋ, i maariyo la saloo te muta la tili 14. Woto wo ye a yitandi ka a fo ko Ala le mu nafaalaa ti, ate le mu toorolaa ti. I ye a je de, a ka munta ko moo buka tooroo bayi fo Allahu taala, وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. I te moo toora la feŋ na fo feŋ miŋ ye a loŋ ko Ala taala laɲinita a la. I ye a je de. Woto a kummaayaata baake le ka i suji Ala taala kaŋ. Niŋ i be detoo kono, harijee deteta baŋ, walla jiidi kuu koleyaata i la baŋ, i bulu baŋ, walla waali balaa siifaalu, i ye i tiliŋ Ala Taalaa la, subhanahu wa taala. Anduŋ i se Ala daani, i ye a je de, baawo ŋa a fo ɲaamiŋ na, koteyo mu kuu sotoroo le ti de. Haa, kuu le miŋ ye a loŋ ko a sotota, a se moo toora. A se moo toora. Yoo, bari niŋ toora miŋ keta, Ala le laɲinita wo fanaŋ na. Wo le ye a saabu, ite fanaŋ, i fanaŋ se i faŋ sansaŋ koteyo kuwolu la ɲaamiŋ, wolu bee be jee le, wo le mu Alfatiha, Suratul Fatiha, ka wolu karaŋ, Ayatul Kursiyu ka wolu karaŋ, i ye a je de, ka taa Suratul Baqara, a labaŋ dulaalu, i ye a je de, aniŋ Qul huwa, Qul a'udhu fuloolu, i ye a je de, ka wolu karaŋ, wo bee mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake, i se i faŋ tankandi koteyo kuwolu la ɲaamiŋ na. Kiilaa la duwaaroolu be jee le, miŋ be ko, بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. اللهم إني عبدك. Sako niŋ a tara ka hame kuu bee la, i ye a je de, i be dewuriŋ, i se wolu karaŋ: اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن أمتك، ناصيتي بيدك، ماض في حكمك، عدل في قضاؤك، أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. I ye a je de, baawo Allahu taala, niŋ i ye a daani, i be a tara a be sutaari la. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. Niŋ n na joŋolu ye i ɲininkaa n na, i ye n daani, n be sutiyaariŋ ne. أجيب دعوة الداع. Kiirilaa la kiiriroo n ka a danku de, duwaalaa la duwaa n ka a danku ne, niŋ a ye n daani, إذا دعان. Allahu taala daalita fanaŋ ko, ادعوني أستجب لكم. ادعوني أستجب لكم. Ali n daani, n be alu jaabi la. I ye a je de, woto n baadiŋolu, ka kumoo sutuyandi, wo le mu ɲiŋ ti ko, ka siti jee, ka duwaa ke. I ye a je de, futuwo se baraka ɲaamiŋ na, kanoo si tara ali teema ɲaamiŋ na kee niŋ musoo. Bari moo se jamfa koritewo la, kuwo ɲiŋ kono la. I be boriŋ boriŋ na, i be taa moolu yaa minnu ye a loŋ ko wolu mu koritelaalu le ti. N lafita le n kee a ye n kanu. A ka munta saayiŋ i be kuu diyaakuyaa ɲiniŋ kaŋ ne. I ye a je de. Walla moo kotewolu, baa a bee le ka ke. A bee le ka ke ko moo kotewolu miŋ ye a loŋ ko i maŋ lafi ali la futuwo ye diyaa, i fanaŋ si ɲiŋ koritelaalu waliŋ noo le, i ye a fo i ye ko, n lafita le ko kaari niŋ kaari, i la futuwo kana diyaa. I ye a je de. Walla ŋa a fo ɲaamiŋ na, musoo ye tara lafiriŋ, komi i ka a fo ko keeyaa ate dammaa kanu. Niŋ ite ye wo ke, a ka munta ko i be Ala faŋo le challenge kaŋ. والعياذ بالله, Ala maŋ tanka la. Baawo ɲiŋ diinoo ye musu jamaa futuwo dahandi le. A daata le. Sartoolu le be jee, minnu ye a loŋ ko i ɲanta wolu maafaa la. Niŋ i ye wo sartoolu maafaa, i si taa le fo musu naani. Niŋ ite ye i siŋo loo kaŋ, fo i ka moolu waliŋ, koritelaalu, ka a fo ko, nte keemaa, a ye daŋ nte dammaa la. I ɲanta jee miira la baake le ko. Haa. Wo ye naa a fo i ye ko, kee, i be ne ke la a ye domoroo to, i be ne ke la a la miŋ feŋo to, i be a la feŋ kaari naati, taa ɲiŋ feŋ kaari tutu, saare dulaa kaari. Wolu mu korite kuwolu le ti, minnu ye a loŋ ko, komi ŋa a fo ɲaamiŋ, a si tooroo ke noo le. A si tooroo ke noo. Waatoo doolu, ite miŋ faŋo be kuwo ɲiŋ kunna, maybe a maŋ tooroo ɲiŋ si murundi ite faŋo kaŋ. Baawo i niŋ seetaanoolu le ka baara ɲooyaa, i niŋ jinnoolu le ka baara ɲooyaa. I ye a je de. Wo to wolu mu kuu le ti, moo si hakiloo tu wolu to baake. A maŋ jari wo la. Muna duniyaa faŋo a siwo to baŋ. Muŋ na duniyaa faŋo a siiwoto le baŋ. Duniyaa sutiyaata, niŋ i ye a miira ɲaameŋ na. Yoo, anduŋ junubu kuwolu le ti minnu ye a loŋ ko Ala Taalaa be kontiboo la i la. Wo le ye a saabu saayiŋ wo fanaŋ siifaalu siyaata baake. I siyaata ko waatoo doolu, kee le m baa walla musoo le m baa, a si a fo ŋa kaari konte fo m maŋ a loŋ ŋa a ko ɲaameŋ. M maŋ a loŋ ŋa a ko ɲaameŋ. I siyaata ko i ye a dabari. Haa, i siyaata i ye a dabari. A maŋ tara a sawoo. Muŋ na wo ye ite nafaa muŋ ne la? Wo ye ite nafaa muŋ ne la? Sako niŋ i ye a loŋ ka a fo ko i be kontiboo la ɲiŋ na. Aduŋ tooɲandiroo le mu ɲiŋ ti. Haa, i be ɲininkaa la le. Anduŋ ŋa a fo ɲaameŋ, koritewo, ate be junube baalu le kono la. I ka miŋ na kabairu dunub. Kabairoo la, a be wolu le kono la. Biriŋ Kiilaa ye i daŋ, a ye foloo foloo meŋ fo, a ko, ashirku billah, ka sirikantuyaa Ala la. Fulanjaŋo, a ko as-sihr, wo le mu koritewo dabaroo. Ala maa m bee tanka la koritewolu la, Ala maa m bee tanka la dabaroolu la. Anduŋ a kummaayaata baake, ɲiŋ aayoolu minnu ye a loŋ, tambindita, aniŋ Kiilaa la duwaaroolu, i maario fanaŋ ye i durukoto, i ka wolu karaŋ, ka i faŋ sansaŋ ɲaameŋ na, ka i faŋ taŋandi ɲaameŋ na. M baadiŋolu, niŋ ŋa feŋ fo jaŋ niŋ a niŋ sawaaboo benta, wo mu Allahu Taala la mantaabeŋo ti. Niŋ ŋa feŋ fo niŋ a niŋ sawaaboo fota ɲoo kooma, wo mu nte la hadamadiŋyaa nakasoo le ti, wo mu seetaanoo le ti. M be Allahu Taala daani la yanfoo niŋ kafaroo la, ka ali tentu, ka ali jayi Ala la lamoyi kuɲimmaa la, ka a fo ali ye ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.